Happy 1st of February! Yehey! Ano, February na, it's another month. Natapos gihap an January. Kaya 50 days ko na an January. Grabe na. But praise God kasi you are still here and this month is a celebration actually of love, di ba? So, love, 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 love. Pag-stream man nimo sapit, love, love, love kita, di ba? Love, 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 mga kabugtoan this February. To begin, let me tell you one instance, ano, nga diri ko miyangalimtan. My mother kasi has more than 30 cats. Imagine, karadamo niya misay. Eh, Ate Celine, may-ada hira Milky, di ba? Pero imagine, 30 nga Milky. Usa nga balay. Yan, for everyone's information, each one of the cats, ano, has a name. Kada tagsa ira may ngaran. Iba-iba la an klase. Danay base han kulay, danay base han kaagi, an iya behavior. And one instance, ano, that I do remember was while she was taking care of them, yung nagpapakaon niya. May-ada kasi duha nga misay nga nag-aaragway. And then, tungod nga ginpugngan ni mama, nakagat hi mama niya, index finger, nakagat ito. Tas nagdinugo ito hiya. Then I told her na, "Ate, ano pa ini, igpa, tawag ito? Running water." Kailangan igpa-running water hiya. Tapos, kailangan niya magpa-anti-rabies. Kay delikado man ito, di ba, pag makagat han misay. And then also, I told her na, diri na dumaop hito nga misay kay aggressive kasi, especially kung napakaon. So, ayaw na hiya pag-inugaya. And a few hours later, nagpa-anti-rabies hiya. Then, on the night, after the incident happened, so, nakit-an ko hiya, gin-inugay niya an misay. Nga nagkagat iya, bisan, di ba, kadedelikado hito. Diri talaga hi mama, diri niya napupugngan iya sarili nga ugayon iya mga mingming. So, ginhinag ito niya, ginhinag, tas ano, tinawag la it iya ngaran. By that, relative to what I told you, so part hano hit pag-love is getting bitten, part hit paghigugma is getting hurt, and part of loving is getting not loved back. Danay mga kabugtoan, there's no guarantee of reciprocity and mutuality ha paghigugma. Danay, hano, it's just one-sided. And danay naman, diri nare-reciprocate an imo efforts. But this is the good news. In Jesus, you will never beg for love. Diri ka bugto magbe-beg nga ig-love ka ni Jesus because you already are. And then also, you will not struggle to get His attention because His eyes are fixed on you. Asya, grabe ka hopeful nimo ura-ura, no? Because, you know, each day you are being loved by the Lord. You and Jesus are not star-crossed lovers. Diri kamo hi Romeo and Juliet, hano, nga diri kamo destined ha katapusan. And then, He is not your the one that got away. Ngan hi Lord diri hiya an imo Daniel Padilla. Ha? He won't be your Daniel Padilla. Because Jesus would never love you like how humans do it. And today, mga kabugtoan, we will learn how to love like that. Gusto an Ginoo nga sugad gihapon aton paghigugma ha iba nga tawo, hano? And let's discover at the same time, how can someone be changed just because you have loved that person the way Jesus does? And this is my theme. I welcome you all to my theme. Aw, adi. Ginhihimo pa hiya. So my theme is Wounds Made by Loving You. And that is found in the book of Luke, chapter 22, verses 54 to 62. Bugto, nasaktan ka na ba tungod naghigugma ka? That's a good news, bugto. Kasi naghigugma ka. Let's read the passage with me. So they arrested him and led him to the high priest's home, and Peter followed at a distance. The guards lit a fire in the middle of the courtyard and sat around it, and Peter joined them there. A servant girl noticed him in the firelight and began staring at him. Finally, she said, "This man was one of Jesus' followers." But Peter denied it. "Woman," he said, "I don't even know him." After, After a while, someone else looked at him and said, sound check. "You must be one of them." "No, man, I'm not," Peter retorted. About an hour later, someone else insisted, "This must be one of them because he is a Galilean too." But Peter said, "Man, I don't know what you're talking about." And immediately, while he was still speaking, the rooster crowed. At that moment, the Lord turned and looked at Peter. Suddenly, the Lord's words flashed through Peter's mind. "Before the rooster crows tomorrow morning, you will deny three times that you even know me." And last verse, "And Peter left the courtyard while weeping bitterly." And this is our passage. And to give you some background on it, our Lord endured six different trials. Unom nga trials an iya gin-agihan, ano, before he was condemned to be crucified. Three before the Jews and three before the Roman authorities. These first three, umagi an iya kan Annas, who was the former high priest. Then after to Annas, ginkadto kan Caiaphas, who was the official high priest. After kan Caiaphas, he went to Sanhedrin. He was brought to Sanhedrin and he was found guilty. And then the other three after which is he was brought to Pontius Pilate. Kasi the capital punishment couldn't be done by the Jews. Only the Roman authorities could do it. So ginkadto nira kan Pontius Pilate. And he washed his hands clean. He couldn't decide kung dapat ba hiya i-condemn or not. So, after from Pontius Pilate, he was brought to Herod, King Herod. But hi Herod, ginkadto balik niya kan Pilate. Imagine the agony of Jesus, ano? He was being transferred from one place to another. He was beaten, sleepless, and physically exhausted. So, grabe hiya nga agony. Our passage, ano, is specifically, it's found in the second trial before hiya ginkadto kan Caiaphas. And it's where our passage is found. After Jesus was led to the Garden of Gethsemane, Peter secretly followed him, but he was not alone. According to the account of Book of John, Simon Peter and another disciple were following Jesus. So it wasn't just Peter, may-ada another disciple. According to biblical experts, it was John, the beloved John, nga kaupod ni Peter. And to build the setting, ano, it was a cold night. Kay kaagahon niya, pero imagine, Jesus was sweating blood. Ano, grabe nga physical stress nga nagkamay-ada hiya. And Peter first stood by the fire. So, kumadto hiya han may fire dapit. So, it was easy for him to be targeted. Kasi nakadto hiya han territory han enemy. An siya, gi-expect mo talaga makikilal-an ka han imo mga kaaway. Kasi nagkadto an servants and officers of the Jewish authorities. And mark this, Peter followed Jesus not that intimate distance, but it was distant. According ha verse 54, Peter followed at a distance. Nagkamay-ada ka na ba stalker, bugto? Ito nga may-ada, ato? Naghihinabol-habol ha imo, nagsunod-sunod, at a distance la hiya. Nagkikinita, nag-iinister, nag-iinobserve. Di ba? Bagat makaharadlok hiya. Ano it iya intention? Ngan kay ano hiya magisunod ha imo at a distance? Kasi kausayan nimo, di ba? Kagwapo nimo raw, bagat celebrity nga ginhahabol-habol ka. Babaga ba't pupo, di ba? Ginhabol-habol hiya it mga langaw. Pero diri ka pupo, bugto. Mahusay ka la talaga, very charming, very, very appealing, ano? An siya ginahabol ka. But hi Jesus, he had a stalker. Following Jesus at a distance, let me tell you, is hard. It's very hard. And it could mean you can get lost. Hi Peter, when he decided to follow Jesus at a distance, remember, he became a part of the enemy's territory. An siya very challenging, bugto, if you're at a distance, pag nagfa-follow ka kan Lord. And this is what many Christians do today. Oftentimes, we hide in our culture and we blend in with the world. Even if we were asked if you know Jesus, you won't deny him verbally. But perhaps our behavior, hano, it would say so. Danay aton behavior, the way that we respond, the way that we serve Jesus, would tell us if we have denied Him or not. Can we follow Jesus but a distance? Pwede pa ito, bugto. Ma-follow ka la kan Lord, pero ha distance la. Is it possible that we receive monthly salary but we don't give our monthly tithes? Possible ba ito na masiring ka, "Lord, love ko ikaw," but we cannot love our parents? Is it possible that we have contacts with our brothers and sisters in Christ, but we don't have contact kan Lord? It's not possible, bugto. That's being following Jesus at a distance. Gin-try ito ni Peter, but he was not successful. His distance became his denial. Dako an risk, bugto. Pag hirayo ngani kita kan Lord, dako an risk nga ig-deny naton hiya. It's too risky. And because we are distant from the Lord, an nangyayari is we can never win our battles. Damo aton regrets, and only breakings, waray breakthrough. Damo aton, kunta nagsugad ako hini, waray crown of life. Full of regrets. Pag hirayo kita kan Lord. And how was Peter's denial narrated? His first denial, he was found out by a servant. It was a servant girl. Nasiring man, di ba, didto? Na, nasiring ini nga babayi, "Usa ka han mga naghisinunod-sunod kan Jesus." Pero nasiring, di ba, hi Peter nga, "Diri ko tiya kilala." Di ba? "I don't know him. Diri ko tiya kilala." Kumbaga, ang blame is diri ginti-take ni Peter, "I don't know him. Kay ano gin-accuse mo ako hito nga diri ko hiya kilala?" Di ba, han elementary ka, han nagpakauro ka ha iyo classroom? Sino dinhi nagpakauro na ha iyo classroom, bugto? Dapat honest kita, di ba? Honest la kita. Waray ito nga babakanan kan Peter. Waray ito nangyari akon. Honest la kita. Kon nangyari hiya, admit. Kay bisan ngani akon, di ba? Pero akon kay on the way, di ba? On the way hiya. Kasi waray man kita control nga mga bata kita. Pero bangin ikaw ha inside kan imo classroom, tas napakianam teacher ka, babaho man. Hin-o amo iyo? Tas ikaw na, "Hin-o ito, hin-o ito ya?" Pero ikaw talaga. Kasi diri mo gina-admit. Kasi malain talaga, di ba nga, ha iyo nga tanan, ikaw an ginbi-blame. Malalaman la ito kon tanan patukdaw. Ikaw diri ka tumukdaw. It's so hard. It's so hard to admit. Ako rin talaga mag-admit. Na bata pa kita Sound check. Han bata pa kita, mga bugtoan, we already know that feeling. But we cannot blame Peter because it was a life and death situation. We cannot blame him. Kay bisan siguro kita, if we were on his shoe, maybe we also had denied the Lord Jesus. Remember, nasiring hi Peter, "Lord, I will follow you even until death." But it never happened. So it is leading to our first point. Love can never boast. That is our first point. When we say deny, the Greek word implies a previous relationship of faith, trust, and fidelity. Ibig sabihin, may-ada kamo previous relationship, asya gin-deny mo hiya. Gin-disown mo hiya. You know what? Hala, kaupay naman. Yana ko la napapansin. May-ada na monitor. Praise God. Thank you, media team. Grabe, na-amaze ako. At may TV naman ini ha front. Mga sound na la kita didi. Diri nakakita didi. According to this one, rejection can only be done by unbelievers, but denial can only be done by Christians. You may reject Jesus, but denial can only be done by you and me. Kasi kita an may-ada relationship kan Lord. Hi kita an may-ada previous relationship ha iya. That's why when Jesus said, "If you disown me on this planet, I'm going to disown you ha heaven." He wasn't pertaining to unbelievers or atheists. He was talking to you and me. Kasi kita an may-ada relationship ha iya. Hi Peter, hano, what he lacked was an understanding of what true love is. He thought that he loved Jesus beyond his emotions. He thought about it. Nga, "Love ko ikaw, Lord. I would do anything for you. Bahala na an mangyari, pero upod-upod mo ako." That's what he thought what love is. Without his knowledge, the true love is the kind of love that is tested. Mayayakan mo la bugto nga true love ito hiya, kon gin-test na ito hiya. Tested by struggles, tested by time. How much it had hurt Jesus to say, hano, bugto. Ha Luke 22:34, "You know me, Peter. I know you love me, but you will deny me three times that you don't even know me." Di ba, it might have hurt Jesus a lot that he was not talking to a stranger. He was talking to a trusted companion, his inner circle. He was talking to someone he loved. He was talking to someone whom he received love back. "You would deny me, Peter." Na-feel mo na ba, bugto, an ma-deny? Di ba, pag na-hack imo account ha Facebook, tas, well, di ka na maaram han password han imo email, nakabuhat ito nga access denied. Kasasakit niya. Kay imo own account, but you cannot access it anymore kasi it was hacked. Di ba, painful hiya? Nagtitinangis ka na kaya magbibinago ka na Facebook. Your teacher also, ano, could also deny you kasi late na an imo submission. Just that ako, istrikto talaga ako hit deadline. May-ada ngani na-award nga student ko. Kay imagine, 2 weeks na nga waray hiya suro-submit, tas masiring hiya akon, aw, nag-inistorya na. Di ba? Kumbaga, kuan ito hiya, bugto. Kumbaga, okay, deserve. Deserve. Or kaya, bugto, imo parent, kay tungod nagse-serve ka na kan Lord, gindi-deny ka niya, diri ka niya ginkikilala, hin-o ka? Adi ka man ha balay. Waray nak anak nga Eileen, waray ak anak nga Renz. Di ba? Gindi-deny ka na. You know what? All of us has a tendency to do it. Ayaw kita pag-wash aton hands because all of us couldn't follow Jesus. All of us has our own tendency to deny, to unfollow God. Peter was famous, ano, for denying Jesus. But remember, all of the disciples did. It was only Judas and Peter who said verbally, but the other disciples, they did it through action. All of them denied Jesus. Mga bugtoan, this is one thing that we need to take note of. We can't follow Jesus. Remember, nasiring baya hi Jesus kan Peter, "Peter, I heard you. You said nga you would follow me even until death. But no, thank you. Kasi you would deny me. It won't be true." We have what we call the overestimation, bugto. Danay na-overestimate naton aton faith. Hi Peter, he had this boasting, he had this pride. Nga sobra kadako, iya faith sobra kadako that he could do everything for the Lord Jesus Christ. He believed he was ready to die for Jesus, but actually he wasn't. Di ba? "Peter, you can't follow me. Diri mo iya mahihimo because you are not ready for it." Will you really lay down your life for Jesus, bugto? Sa tingin nimo kaya nimo ig-lay down imo life para kan Jesus? The answer is no. Kay nawarayan pa la ngani kita bugas, di ba? Sura, nawara na an faith liwat. Nag-uwak ngani kita, di ba, aton commitment? Asi ba, ig-lay down nimo imo life kan Jesus? Ano nangyari hini nga mic? It's very hard. That's why Jesus laid His life down for you. An reason, bugto, kay ano ginhatag ni Jesus an iya kinabuhi ha imo? Kasi you cannot do it. This is what He was living to do. For Peter, "Peter, you can't follow me. That's why I'm going to die for you." Kasi it's my grace that is going to sustain you. An siya bugto, every day we need to seek the Lord. Kailangan sustain kita pirmi han grace han Ginoo. Kay kon diri ngani, waray kita connection kan Lord, it's easy for us to deny, to unfollow the Lord. Because we can't follow God, not on our own. We need Him. Overestimation leads to failure. An siya may mga business, ano, nga nagfe-fail, may mga investment nga nai-scam, may mga couples nga nagbe-break up, kasi gin-o-overestimate nira an ira capability, an ira strength. Hi Peter, gin-overestimate niya an iya kusog, which led him to his failure. It unguarded strength, it could lead to double weakness. As in, double hiya. Kay mas grabe an iya impact ha imo. You can have a sense pride about it. Nga mas nga, sige la, makadto ako ha kuan ini, Africa, didto ako magtatrabaho. Diri la makaka-church ako hito ha Africa. Di ba? But we have found out that that person has no longer served the Lord there because that person overestimated his or her strength. Ngan kaya pa tak kusog, sige la, damo tak racket yana nga week, damo tak racket ura-ura. Hasta nga madidismayo ka na la kay karadamo na nimo ginbibinuhat. Ba, na-overestimate nimo bugto imo sarili. Nasaguton ko hiya kay mawi-win ko hiya. But what happened was the other way around. You overestimated your faith. Nga di ka maaram imo faith is sugad la hito, dida la katubtob. Pero an task was too more than high. That's why you failed. Hi Peter, diri hiya maaram bugto nga it iya faith diri sugad kadako. An siya, love must not overestimate. Remember, before the denial, there was the Last Supper. It was a very powerful experience. But why was it so easy for Peter to deny Jesus? The very area where you may have just had a major victory may be exactly where you stumble next. Victorious ka hini. Pero because of that, tigda la bugto nga may-ada umabot nga problema. Tigda ka la gin-test han Ginoo. Di ba di kita maaram, bangin ito nga after imo victory, it could be grabe hiya nga test ngayan ha imo. So resist the temptation to overestimate your strength. An siya, you need Jesus every day. You need to read His Word. You need His presence. Because overestimation oftentimes, bugto, it leads to our busyness. Nabi-busy kita ha aton hunahuna, nabi-busy kita ha aton kasingkasing. Nabi-busy aton mga kamot because we are doing a lot of things. It's like our career and studies, nagigin addiction na hiya. Ano, nagigin addict na kita ura-ura. That we ran past before Jesus and we have nothing left for Him. Waray na nasasalin, bugto. We go home and have nothing left for the Lord. Because love must not overestimate. We can't always be there for all people. Diri kita pwede, bugto, magpinabpab la ha kinabuhi. Okay ka dito nga diligent kita. Damo it aton ginhihimo, di ba? Productive. But please do not overestimate your strength. We can't always be there for our boss. Our love bank is just limited. And when the time comes, bugto, nga madi-drain na, empty ka na, you run out. That's the time that you would give up. Makakapoy ka, magi-give up ka na la, bugto. And that's when we deny the Lord. Siguro, waray kawara an friendship niyo ni Jesus, but the lordship is gone. Diri na hi Lord an aton oras, diri na hi Lord an aton kusog, diri na hi Lord an aton mga decisions. There's a friendship, but the lordship, it's gone. Nasiring hi Peter, "Ata, diri ko hiya kilala. Waray kami hito niya relationship. Waray kami hito niya magkasama, waray makakita hito niya mga miracles. I don't even know his words that he taught. to a lot of people. Waray, I don't know him. First denial pa la adto, mga bugto. Kadi na second. Second denial. After a while, someone else looked at him and said, "You must be one of them." "No, man, I'm not," Peter retorted. After hini nga servant girl, hano, the second denial is more generic. More generic hiya kasi nagbabagan an scope han denial becomes wider. Diri la hi Jesus iya gin-deny, but he also despised the other disciples. Di ba napansin niyo? Usa ka ha ira. Diri, diri ako ira part. Diri ako ira makilala. I don't even know them. Di ba? Inaano kamo? Huy, ayaw ito. Ano man nakaluoy? Diri ako ito part ha ira, nga ira grupo-grupo. Diri ako ito api ira. Bugto, may kilala ka ba someone nga close sa imo, pero that person treats you like a stranger? Di ba? Who always test your ability to love. Who always stretches your patience to the max. May-ada kita ito, mga kabugtoan. That person who treats us like we are strangers. Pirmi la hiya nagta-tantrums, ginuhuy ka na la niya. Makadamo na nimo hiya sagdoni, pero diri talaga, waray application. Namamati hiya, pero diri ka niya giniintindi. The more ka naghihigugma iya, the more lugod hiya napahirayo. I guess, bugto, one of the hardest commands in the Bible is, diri an love your neighbor, but it's love your neighbor as you love yourself. May-ada, bugto, kadugtong, as you love yourself. Kasi pinaura nimo an imo kalugaringon. Ginpapalitan nimo imo kalugaringon, you spoil yourself. You always validate yourself. You always protect yourself. And that's what you need to do to others. Di ba, kakuri niya, bugto? Waray mutuality, waray reciprocation. But that's the very thing that you need to do to that person. Kakukuri, bugto, kakukuri niya. I remember one time ha amon cell group, nag-cell group kami, hano. And we planned it to have it in Perseveranda. Pero nag-iinuran hiya ura-ura. Tapos, ata kay nakaset na ta, nakapalit na ako latik, hin puto. Paglalain daw ato hiya. Di ba? Kung diri kami madayon. Tapos, grabe ito na akon pag-pray ni Lord, diri ito mauran, diri ito mauran. Tapos habang natarahiti, ma'am, kamo kay time na para lumarga ako. Lumarga talaga ako. Nasa ko, "Lord, diri ini pwede mangyari nga mag-iinuran la, kay may cell group kami." So, kumadto talaga hito ha Perseveranda, bisan usa la ako. Tas the moment that I went there, nag-stop talaga an uran. Kay nasiring ngani an iba, may-ada nag-usa nga nagyakan daw, diri ko la ngangaranon. Nasiring hiya amon group chat, "Ya, sunod na la kuno kita kay nag-iinuran." Pero may-ada usa gihapon nga nagsiring, "By faith, diri ito." Di ba? Amazing, kay may cell member ka nga, grabe an faith liwat, nga mare-rebuke ka. Kay hiya, grabe niya faith, stand, diri. By faith. Sige, an siya adto. Hay na? Oo. So, kumadto ako talaga. Tas, naman kamo, waray talaga ito mag-uran na. Umuran la after amon cell group. As in, the moment nga nag-cell group kami, tapos bumaya na kami, that's the time nga an siya la an pag-uran. I know you have all that kind of experience, di ba? Grabe nga miracle. Simple la hiya, pero amazing hiya. You know what? Iba it nahihimo it persistence. Di ba? Iba kasi talaga persistent ka. May kilala ka ba nga persistent maghigugma? Nga even 0% chance, ano? Ikaw pa rin ang pipilion ko sa 2024. Ikaw la gihap. Di ba? That is persistence. In connection with love, to love is one thing, but to be persistent in love is another thing. God wants you to love, but He wants you to do it persistently. Gusto niya, bugto, kumakulit ka. Gusto niya, Nga you do it, ano, you do it every time. Even a porcupine. This is our second. Love can embrace a porcupine. Maaram kamo, bugto ko, it porcupine? An sini it porcupine. Ayan, cute nira, no? Pero delikado ini hira. Labi na kon na-feel nira nga, ano pa ini? Nga may danger, may predator. It ira quill, asya ito an sharp nira nga mga buhok-buhok. Matalsik talaga ito. Tas matutusok ka. Damo nga iton mga predators nga, damo an tusok-tusok nira, di ba? Like lion, may mga quills hira. Kay nakuan talaga ito hiya, na, chik. Ala? Nabuto. Nabuto. Ito hiya nga mga quills. One, two, three. Again, asya ito it mga porcupine. So, it ira ito mga quills are very, they are very sharp. Porcupines are large rodents with coats of sharp spines or quills. And they are herbivores. So, an ira ginkaon usually, vegetation. Mahilig hira ha mga leafy things and the bark of trees. And I'm going to tell you a short story, a very brief story about this porcupine. This is a story about a young boy, hano, who witnessed a bunch of his friends hugging a myriad of animals. May-ada hiya sangkay nga nag-hug han dog, may-ada naman bunny, may-ada misay, may kabayo, may-ada baka. So, they are cuddly and very relatively safe. Pero ini nga bata, gusto niya mag-hug han usa nga porcupine. And he didn't want to get hurt. So, an iya ginbuhat, nagkuha hiya ira balay han baseball catcher's gear. Di ba ito nga ira gear? And then, nagbutang hiya box ha iya lawas. Tas that's the time nga na-hug niya an porcupine. Nasiring an conclusion han story, how could you hug a porcupine? This is it. You do it carefully. Praise. You do it again carefully. Dapat hinay-hinay la. In human symbolism, it ginbubuhat it porcupine ha imo is, ito ni, di ba? Giniinurit ka la niya. Kasi porcupines always seem to cause problems, irritate others, or incite conflict. Inurit ka niya, inurit ka niya, hasta nasaktan ka na. Tas an imo na siya ito, for the tangis ka na la, mayayakan mo talaga nga porcupine ito hiya kon hin-o it nagpipinatangis ha imo. O, may-ada yana na-imagine na hano hira hin ito nga porcupine ha imo kinabuhi. It porcupine, bugto, mga ingrata ini hira. No gratitude. Diri maaram mag-appreciate. Kay di man napalit gratitude journal, di ba? So, palit para magin gratitude ka. Ayaw pag-expect, bugto, nga ig-appreciate ka hini nira. And oftentimes, porcupines love to do flattery. It's saying things in person ha imo, but they cannot say it behind your back. Iba hiya ha gossiping kasi an flattery. Like, that person would tell you, "Uy, kahuhusayan nimo, kadadati nimo, congrats imo." Pero pag waray ka na ngani, di ba, magsiring ito, "Hagi, kay kuan it hiya. Adi, mabaho it hiya, diri it hiya mahusay talaga." Di ba, ginfa-flatter ka niya in front, pero malain ka talaga kon waray ka dida. Tas nag-exist la talaga para ig-test ka. Kumbaga, nabuhi hira para ig-test ka, bugto. Harsh hira magyakan imo ngan siso na la it ira mga kaulo. Danay masaya, danay diri. Di ba? But, as Christians, we have to hug them. Di ba? Do you want to know how to hug a porcupine? Gusto niyo mabaroan? Mga bata? May-ada mapakita nga video ha iyo. Siguro bagat inspiration la hiya, pero kada everything, everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Pero drama. Asya la ito, bugto. Ala, drama niya, no? Pero may ta ka mare-realize nga diri ibig sabihin sugad it hiya, diri mo na hihigugmaon, ba? Diri mo na hahangkupon. So, how to hug a porcupine based on the example of Jesus? The only way to go about loving the difficult is to expect nothing in return. If you want to gain praise or applause, you will quickly give up if you would not receive it. So, ig-lower imo expectation bar, bugto. So, you will not fear to being disappointed by their lack of response. Again, 0%, as in 0%, ayaw pag-expect. Ikaduha, glance at them, but fix your eyes on Jesus. You serve them. As in, serbiha hira. And even if they ignore you with ungratefulness, it's tempting to throw in the towel. But you are reminded that you just love others out of your obedience to God. Out of your obedience to God. Ngan hi Lord na la bahala han result. Lastly, you choose the right response. Ayaw pagbayai an porcupine. Instead, be quick to listen. According to what I read, the biggest, kan John Maxwell, the biggest communication problem is we do not listen to understand. We listen to reply. Explain your anger. Do not express it. Again, explain your anger. Don't express it. Ngan may-ada solution lugod instead of arguments. Di ba? Siring ka, "Relax, relax, relax. Istoryahan ta ini." Di ba? Communicate. Let's try to communicate. As in, gentle. Because they need someone who's going to understand them. Paano diri masaktan, bugto, when we get close to them? You just can't. Kay permi ka gud talaga masasamad pag-upod mo hira. Your wounds are evidence that you have loved. Di ba? Nagmahal ka lang naman. And that's enough. Remember, I could still remember one time, way back, many years ago na, diri yana ako nga cell group. And before ha ira, there is this one cell member I had that tested me a lot. But I thank God nga ginserbihan ko hiya, bisan sugad iton niya. He tested my character, ngan hiya an klase hin member nga bisan gamitan mo jackhammer, diri talaga magbabag-o it kasingkasing. May mga cell member kita nga sugad ito. I warned him to not do that particular thing, but he keeps on doing it. As in, diri talaga mamati mo nga. Umabot na kami hin time nga nangadto kami ha Tabukan Novotel. Ginireprimand ko hiya, nasa ko, "Ayaw pagkadto, kasi sugad ini nangyayari ha imo. Bali akon," nasa ka iya. Pero ano ito, eventually, he never listened to me. So the consequence was too broken that he decided to leave our cell group. I told him, I warned him. But waray ko hiya pabay-i, bugto. Bisan sugad it iya treatment ha akon. Bisan sugad iton iya approach ha akon. Before he left, nagkaistorya kami. I told him, "I have nothing to feel sorry about because I have served you." And then at the same time, an akon attention ha tanan-tanan nga mga cell members ko, nakada it ak attention ha imo. And also, waray ka makaabat nga gin-abandon ko ikaw, ngan waray ako dida para imo. But siguro tubtob na la didi. Asi, ma'am, you're going to decide. I appreciate all cell leaders, bugto. Nga grabe it iyo paghigugma ha iyo mga cell members. Di ba, na bisan may mga sharp quills hira, unfair ira treatment, or very stubborn imo mga cell members, you just love them the way Jesus loves you. I know you're hurting so much. Bisan iyo family members or bisan hin-o man. I do appreciate you. In the book of Luke, Jesus hugged two most dangerous porcupines, Judas and Peter. Pero waray ka mabasa nito nga hi Jesus, waray niya, hi Jesus ginpaiwas niya hi Judas or Peter ha venue. Waray, mas kamo didi kay igbibetray ako niyo. Di ba waray? Waray may gin-exempt hi Jesus pagpakaon ha ira. Waray may gin-exempt hi Jesus pag-pray ha ira. Because that's the kind of love that Jesus has. Imagine, siserbihan mo an tawo nga magbibetray ha imo. Siserbihan mo an tawo nga magko-cause han imo death. What a kind of love. Ang grabe an love ni Lord. As in, grabe an love ni Lord. In fact, the only kind of love that is rewarded is the love we give to our enemies. May reward ka la, bugto, if you love your enemies. So for those porcupines nga aada ha iyo balay, kasi iba-iba it habitat hit mga porcupines. May-ada balay, may-ada workplace, may-ada gihapon ha aton church, di ba? Danay an porcupine, imo sapit, danay hi ako, danay hi ikaw. Di ba? Di kita maaram, nasaktan na kita habang nagsinapit ito ha iya. Pero ginchu-choose na naton nga higugmaon hiya. For those who have porcupines around you, Jesus wants you to hug them still, forgive them still, and serve them still. Mapakisiring man ha imo sapit, ano, "Sorry kon nagin porcupine ako ha imo. Sorry for hurting you." After the second denial, damo nga porcupine dinhi. After the second, this is what happened. After an hour, nakahinga na unta hi Peter, but there's still someone nga nakapansin, hano, nga nasiring man hiya, "You must be one of them because he is a Galilean too." Paano niya nasabtan na Galilean, bugto, hi Peter? Paano niya nasabtan? It's because of the accent. Kay nasiring ngani ha John 18:26. Ala, John 18:26. "Surely you are one of them, because your accent betrays you." Nahibaroan nira Galilean hi Peter kasi an iya accent pan-Galilean. So, gin-betray ka kuno han imo speech. Bahala ka na, magbinuwa ka dida. An imo kayakan would tell us that you are a Galilean, so you are a follower of Jesus. Pero nasiring hi Peter, "No, I'm not," di ba? Diri. Diri ako ito. And the moment that he said that, ha Luke 22:60, and immediately, one, the rooster crowed. The rooster crowed, bugto. Ngan diri la ito. Because when he said that, at that moment, the Lord turned, looked at Peter. Jesus, maaram hi Jesus, mga kabugtoan, nga aadahin hi Peter. Imagine, their eyes locked on each other. He stared at Peter. And that look made Peter weep bitterly. It broke Peter's heart. According ngani han Greek nga gingamit, looked means a fixed look, almost a stare. That's why he wept bitterly. But that stare has a different meaning. Because our last point is that love can bring back a lost heart. It can restore you, bugto. It can bring you back. Peter wasn't brought to conviction until he locked eyes with Jesus and he recognized that he had sinned against the Lord. Waray hiya maka-realize nga nakasala hiya until he looked at the eyes of Jesus. But please do not misinterpret this. Praise. Karadamo na an mic, siguro upat na la ini hira. An siya ini an look, mga kabugtoan, nga diri hiya condemning. It was a stare of mercy. Para ako, an nakita ni Peter was not a stare of punishment or condemnation. It was a stare of love, of forgiveness. Maupay kuan ginyakan ni John Newton. When the servants spoke to him, he cursed and swore. But when Jesus looked upon him, he wept. Bugto, kasi nag-curse hiya, nag-swear hiya. Malain niya ginyakan han naka-identify ha iya. But when he looked upon the eyes of Jesus, he wept. It was heart-piercing, but it was heart-healing. Ma'am, kamo an rooster, bugto, miracle hiya kasi na-timing, habang naghihinakan hi Peter, nag-crow talaga an rooster. Ngan, kadadamon tamsiti da nga lugar, pero nag-iinaringasa la was an rooster. The rooster, when it crowed, it's a special message ni Jesus sa iya. Na, "Peter, stop. I know you are just afraid. I know you wanted just to survive. I know you have failed me three times. I know you did this and that. But please come back. Tama na ito. Because I'm not done with you yet. Yes, I have still a lot of plans for you." And that made Peter realize, ano, nga grabe an love ni Jesus para iya. Peter's denial and failures did not place him beyond redemption. Kasi John 21 stated there, Peter was restored. And his faith got bigger. He was able to win souls. The really powerful and beautiful part of this story is that unlike Judas's betrayal, Peter's story doesn't finish here. Peter had a bad day, but Judas had a bad heart. Both of them failed, but only Peter went back to Jesus. An siya, bugto, this is a powerful message that for those who have failed, mightily man or in a small way, this is a proven example that Jesus welcomes back those who failed. It story ni Peter, bugto, it's a story of failure. He failed to walk on water. He failed to know the will of God. He failed to control his emotions. Other than that, Peter, he failed to acknowledge Jesus. But he admitted it. Because the more you admit your failings, the more that Jesus' love is revealed. Di ba? Na only when you know how great your failings are, how great your sins are, that you recognize the depths of Jesus' love. The more bugto nga na-realize naton nga makasasala kita, our past has been so filthy, our life has been so messy, we have just been saved by the grace of the Lord. The more that you realize, iba it gugma han Ginoo. It's not just about knowledge, it's the reality, it's a sacrifice. Regardless of who you are, I still love you anyway. Because only when you know how great your failings are that you recognize the depths of Jesus' love. This is our campaign, bugto. And we can't stop telling you this, telling myself about this. We failed. After some revivals, magfi-fail. After you read the Bible, you would fail. But the grace of the Lord doesn't. No one is beyond the reach of Jesus because you're only one step away from eternity. Bangin bugto, no, na-realize mo, waray ko ka-make proud akon family. Nag-fail ako nga magin proud hira akon. Na-fail ko nga igpa-stay akon cell members. I did my best, Lord, but they decided to leave. Nag-fail ako, Lord, pamiling trabaho. Jesus knew them. But also Jesus knows what would happen to you after you fail. You know what? The glory is not when you failed. The glory is what you did after you failed. Ano an imo ginbuhat, bugto, after you failed? Kasi an mga disciples, after they failed, they built the church. They baptized thousands of people. They wrote the Gospels. They became martyrs of the Lord Jesus Christ. And now, they are with the Lord. Di ba? That your failure is not your destination. It's just a part of your victory. That He loves you and cheering you each step of the way. When you enter the church with a heavy heart, feeling mo, naurhi ka na ha imo mga kabugtoan, naurhi ka ha imo mga ka-leader, naurhi ka ha iyo cell group. No. Because all of us fails. But all of us also are loved by Jesus Christ. May nakit-an ako nga picture ha TikTok nga naintriga ako. So I searched for what happened there. This one. Usa ka saw kay ano nga nagsasapit ira ulo. Tapos kay ano nga dugoon ini nga ayam. Tapos may mga illustration. So, I searched for the meaning of that. Ngan, you know what? This dog, an iya name is Casper. 20-month-old hiya nga dog. Kumbaga, sheepdog hiya. May mga dogs kasi nga hira an guard para diri hira kaunon han wolves or coyotes. O coyotes. So ini Casper, he single-handedly killed eight coyotes out of 11. Imagine, kadadamo niya ginpanmatay nga coyote kasi karaunon nira an mga sheep han iya owner. Kon mapansin niyo, ano ini hiya? Aba, design la ito. Design. That's a spike collar. Kasi an mga predators, it ira ito ginta-target ha ayam an neck para mamatay dayon. So, kailangan protected an neck. Ito nga mga blood, iya ito, pati an iya mga kalaban. Tas, an na-amaze ko kasi, ini nga sheep or ini nga lamb, babaga nafe-feel niya an gin-agihan han dog. Ano? It's like thanking him, comforting the dog, or appreciating the dog. What's the relevance of this? You know what? Jesus, the Lamb, smiles at you right now and is very, very proud of you. Sobra nga proud hi Lord ha imo, bugto. Because the Lord knows your neck is bloodstained, your skin's torn off. You are bleeding, you are hurting. Your strength has gone empty because of loving the people He sent over your life. But you endured. Ginpili mo, bugto, nga mag-endure ka. You persisted in loving your struggling family, your insensitive friends, an imperfect church. You loved your loved ones. You know what? Why were you able to do it? It's because of the love of Jesus Christ that sustained you through it all. Remember, you have loved and you have bled. You were hurt, but Jesus knows it, and He is proud of you. Because finally, mafe-feel nimo an iya nafe-feel han ginhigugma ka niya. Nga sugad ka liwat hito. Pero ginpili ka niya higugmaon. His love has made you do it. Bugto again. Love can never boast anything. Love learns how to embrace difficult people. And love can even bring back a person who has been lost for a long time. Let me show you this video to end my sermon. Let's all stand, mga bugtoan, as we pray.